Tí a gaibhí se charda chun háisib há fíor go hóarm fina bheith neasna gur ra cófáda sin ceapan gur cúpla bhí a bhí ann ach de bhí mé gabair I cúpla áitina éagsúla agus hasúla gan a bheith rais agus is féidir déanana bhena chud fí seán. So I neomh anéis beidh mé trachtar Rudaígan a tharlíonn do gach aistriúr beagnach bhfuil há seanna go mánta is saoil an aistriúcháin. Seachas má háta gabair den rialtas nó den Aontas Orpach ag aistriúd líthe agus cóirí bóthir agus rudaí eile a puiblí sul níl aon gáil I rundacht sa gása. Séir I brí é an aistriúr agus dá bhar níl conra agus rudaí cosúla le conra a chuir cumánta I saoil an aistriúcháin. Seachas má háta gabair do cholacht do bháin agus an san bíon conra agus. Ach I gásanna eile an chud is mó cásan na ddíorthain is séir I brí é agus bíon na cholacht céan bíon na cholacht féin aige. Bhí má chud sa a gam sa Brazíla san is ham sé dailá le papéirchas eile fé láthair ach tásúla gam gan cúpla bliain cholacht bheith gam an so. Súla gam. Fe cumid céir na Harlíonn spelchaí neidir mé. A chuir aon os. Cén na bhfuil gá le conra is gá cúpla documéidí eile a hinniú agus do bhfuil tú gabair do colachtaí aistriúcháin agus colachtaí eile. Agus ceann dóibh an ceann is cumánta ná Rudaígan an létar non-disclosure agreement. Neachas riamh in Gléilean, neachas riamh I Portuguese a chuirt tá is gam bhfuil seann ach as béar le a cúpla ceann gam agus chuir is lista le chéile le hána chuid rudaí samúla a bhíonn sna conraí documéidí sin na bhí conraí ar aon os. Agus Rudaígan ar nós mar hampla obligations of confidentiality and non-competitiveness. The supplier declares that he does not copy or reproduce the data, information and knowledge, either entirely or in part, except for work requirements strictly linked to the work activities envisaged. And the supplier also declares that to carry out his work, he uses data processing tools that prevent any access by third parties and assumes all responsibility in relation to this question. So, an dá rud seo Anna an haimún agus ha sampla ag am do chéad ceann a bhaineann le gan an méid a hána aistriú agáis a rá le duine eile is cum a céad na duine eile san. Mar hampla nuair hat a gaistriú Rudaígan agus ha áras ort fiú Rudaígan agus déanann tú é lorg I folklórí agus áitina eile agus fóiltéin an áras sin ort. Agus a fáin ort bhí cant le aistriúir eile carda aistriúir de gnách nó in Europa aistriúir ar Facebook nó beir sin. Agus an ceiste chur orthú cén túr a há cófi cén aistriúcháin is fearr le nósáid sa gasan realization go minic ach is gá bhí cuairmach na caithfar a bheith anna chuairmach gásan mar sin gan na rudaí a bhaineann le rundas a chur ann gan focail ar nós anam an cholacht nó anam an táirge a chur ann. Rudaí ar nós Microsoft. Nó má háta gaistriú Rudaí ar nós an Microsoft places cookies on your machine. No, rud mar sin. Níor agus riamh a gabair do Microsoftach sin do sampla. Agus háta díre an cíal a bhainte as an bhacail cookies chun é aistriú go gcuireann. So just baineann tú an focail Microsoft agus baineann tú XXX. Rudaí mar sin chun an ceiste chuirde carda nuair mar sin. Is gá bhí cuairmach a gásan mar sin. Má há Rudaígan sinithe agáis a rá nach méid sé déanta agáis. Sa tar na sampla, baineann sé sin le gan uirlísí poiblí a úsáid. Well, ha is sa gan chuid aistriúirí fiú má ha sé dúir chud tosnúmach
gur gádóibh urlísí aistriúcháin ásáid go minic mar déan siad an obair níos éasca agus is féidir níos mó aistriú in níos gúnta bhíidir neadar mé. Sin urlísí ar nós wordfast agus tradús agus memociú sin na trícin is mó a há fé láthar. Agus ha urlísí eile ha dtír meicléin aistriúcháin ar nós wordfest now. Sin urlís séarnasca ar lína. Siad is cantuairtí riamh, mar is féidir le fé hacar ar dain, teach dain, teachtar an olas há an aistriúgas, mas míonó. So, yeah. Agus, well, chomála sin contas riomhphoist séar an aisce de an nach níl an méid sin cosintéir. I gampar le contas riomhphoist profisiúnta agus mar hampla Gmail. Ha Gmail, gná Gmail ag anfa déine agus ha legan eile de Gmail díortha ar péidir na haig ag úsá Gmail chun bheith gobar. Agus há sin ní sábháilte ní bhíon Google agus na cólachtaí mór san ag brenú ar méid a scríomh agat an san, ní airgid curtha mú é i níochur. Agus má tharlaíonn rudidir bé is leat an freagracht, mar déir sin an so, and assumes all responsibility in relation to this question. So, you know, ha altéarnacha ann sa bharga deistriúthirí so just úsáid iad. Rudaíonn eile maidir le Rúndacht go meán vinnig níl ceadagat anam na customéirí a chur sa CV. Dí chúis na ceadagat hí sin éana, mar geall rudaíonn na scríofa an so áitíonn agus, sinné, non-competitiveness. Well, chuir gás bhfuil tusaigh gobar a rís níl aon sampla element of the room. Chuir gás bhfuil tusaigh gobar do Microsoft agus ag an am céanna tú gobar do Google. Well, bheith saim me Google ar méid atá ar bónnig Microsoft. Like, you know, how it's sort comórtas I dtír an dá cholacht sin. Yeah, sin a chúis go bhfuil an corníal sin ann go minic. So, céir lidéanamh na háta géar agur I'm sure agus tahí éigen a chur sa CV. Well, ha sé go just bhí gobar de cólachtaí aistriúcháin dá bhar. Agus nach ha se níos éasca. Aber láir leis na cólachtaí san seachas le customéirí dírecha. So, agus céir déanam cólacht aistriúcháin. Ha anna chuid aistriúthirí a có do gach teanga ar dom. A déanamh aistriúcháin ar an rud céanna. So, ma ha éileh do aistriúcháin gotí Gaeilge agus Portuguese agus Spáinis agus Francíse agus Seapáinis don rud céanna is féidir leis sin éanamh. Agus dá bhar, má tharlaíonn an tartan camilléireacht ní orta an freagracht, siar dispar. So ha an freagracht ar an cólacht aistriúcháin. Agus sa gás sin is féidir an cólacht aistriúcháin a chuir sa CV mar cosméir agus mar tahí ibre. So, sinné, altíar nach chéigean. Mói agus chamála sin ha ceadagat an na customéirí dírecha bhí agus agus nach fuil agat níos mó a chuir sa CV freisin. Siad an ceadatha. As sulla gan gur bhain sibh tainmh as an bhí seán so agus ná déana go dearad our dog a hawardó agus subscribe. So, peicimiis go luath, slán!